Tu fixes ce tas de ferraille blanc qui hurle comme un moteur de vieux Boeing en fin de vie. Ta seule solution est de comparer fébrilement les prix du gasoil entre Total Access et Intermarché sur ton téléphone. Tu ouvres le capot en plastique pour ne rien comprendre à ce labyrinthe de tuyaux et de tartres. Pendant ce temps, ta douce moitié fume par la fenêtre, car ses poumons sont beaucoup trop fragiles aujourd'hui. Le sifflement de la purge te rappelle le bruit de tes espoirs qui s'envolent vers la zone industrielle. Ta fille regarde Hanouna avec le son à fond pour ne plus entendre tes jurons de bricoleur ratés. Tu cherches un tuto sur YouTube avec tes doigts gras en espérant un miracle de l'algorithme salvateur. Le bruit s'intensifie et ressemble maintenant au cri d'un pneu de Scénic qui frotte sur le bitume. Tu décides de prendre un panaché bien frais sur ta terrasse en plastique pour oublier cette journée. Le regard vide devant le rayon des yaourts en promo, tu te demandes si la vie continue. Tu sais que demain sera exactement comme hier avec le même bruit et la même odeur. Tu finis par reluquer ton gilet jaune sous le siège passager comme un souvenir d'une gloire passée. Abonne-toi pour suivre les prochaines galères de ce foyer et lâche un petit like par pitié.